Украинар бей яраланған да бірі зарар көрген. Күндівамында аты зонасында жинкеверлер 17 кере сульх режиміні бозды. Донецк yönelişinde atışlar sıklaştı. Şu cümleden Avdiivkaga büyük kalibrli minatıcı, pulemyot ve hafif silahdan ateş açıldı. Bunun ile Peskide atışga uğradı. Anda minatıcı ve granata atıcılarını kullandılar. Primorskaya yönelişinde işgalciler Lebedinskaya Таба büyük kalibrli minatıcı ve granata atıcılardan ateş açtı. Ukrayna himayecileri 10 kere karşılık ateşini açmağa mecbur oldu. Луганськ юналішинде Новозвановка даєрлішкен Україн мевземлері Учкере ве Екекере. Новоалександровка даєрлішкен Україн мевземлері душманын бұю калибрлы пулеметлардан ачылған атышқа оғрады. Бұнын әле гечесі атын берлерге яқын. Женкеверлер станицы Луганская хафиф селяндан атеш ачқан еді.